Hello and welcome back to my channel. Ajibi sobke salam pela chanai di ase. Ajibi alak noi labor kala related video logina hi ase. Itu ki ase gole do manuhan ida sai jale do pisibak tu renew ha do teki ase. Lokun ba do scholarship pauli bi noy mahange inaga scholarship paule la pachakan bi nai itu ane renew kurana gwa khame teki ase. Aru itu benefits tade la benefits tu ki ase na mahan khali scholarship na alak bi benefits pisi dakiro na udu na jani gana na renew no ha khan bi pisi teki ase itu ane itu la related video olop ani di ase de acha itu akide achibi kiman jun mula channel te nutun ase please pro like aru subscribe kurna bharabi aru manuge itu do mahangi noy manugi bi important hobo na nele mahangi important nohele bi manugi do kam hobo ni na lagi chole ro please pa manugi bi save kuribo na itu request pela rakhi di ase de acha ko nisina labor card renewal do last date to this month na March 31st ase month of jane do hole bi pisibak to renew hene bi thakibo itu na card to lekoma koma dikha khan koma huna khan nele koma lopa khan ma Mohandu pachabi nai scholarship paulo la ida pajan sub tango ise ina class 10 1 to ni nursery to 10 itu kan pairu na lina machote pachakan nai itu ane renew kura nai nele pachakan nai itu renew kura nai school pora nai nele ki koi do na udu gane moi ekta kolmun hodo ele labor card to khali scholarship kane noi do na ida mohan this year do aro this time do renewal bi paisa na loy na mohana do labor card tha khan laga tools kane 1000 ahe renew kurise ola ahe de tatiba tita kurbo ina ko na poila do hele do mohan renew kura temne paisa kati thake account ba na halbi this year do ina noy ni renew kura charge loy pana khan ba nele office kama nele do tala asol renewal charge to nolay na 350 loy dekhi na itu do hele mohan itu jodi itu this time to renew kurise gole do mohala mohange edo labor card pai tha khan ba chani thakibo sal de 1000 bai na itu tools kan kinibole karne gona 1000 bai itu chani thakibo moi screen bi dekhai de dula itu laga paisa ba katibo ina ko aje de dala information hisapte na ita dakla information hisapte de idu ane renew kurai phal do na renew kurina tadiba ahina man niju garbe olp to pachibo do na pona kan number 1 itu ase number 2 de scholarship tu hoy pachahan apna na pachahan do na thakyo pare na scholarship ekla karne noy do na itu do labor card avail hoy na itu renew no hena rakhile to itu loss isu na itu kami na thaka hoy jabo renew kurana gole every year renew hoba lage itu do to tade labor card laga benefits ekta do extra laga na mohan chudi itu renew kurise hole do extra laga insurance base life insurance na mohan natural death hobi noile accident death hobi na itu laga 2 lakhs insurance cover ase de mohan itu renew hena thaki jole de every year renew hoba lage ina hole do insurance bi 2 lakhs na 2 lakhs cover hoba lage insurance life insurance na tibe moi screen de dekhai ase aru itu hi noy mohan hospital chaise gole do financial assistance na 1000 de 1000 do 5 दिन gane 1000 dibo mohan hospitalized hoise na hospital de mohan bimar hoina hospital de puise na 5 days puise gole do itu laga 1000 dibo lase aru 5 days pa pisi hoise gole do mohan gi aru 500 dibo lase itu kiman din thakile be na hospital thaka do itu ane itu khali scholarship kane noi na man pachas bimar hoise gole be man laga medical do hospitalized hospital de thaka din laga paisa di jiro na 5 days 1000 dibo lase 5 days upor de thakise gole do aru 500 dibo lase kiman din thakile be na aru life insurance 2 lakhs life insurance bi cover hoye na mohange aru itu an eko hoa nai na mohan bimar bi hoa nai nele mohan do eko mura na accident me hoa nai kole bi 1000 no ini pai jiro na renewal do 350 na jai
le 1000 bai ju na man eku loss nai ru na card renew hai tha do itu ane kiman jo renew hoi na ahi ase apna ganu itu benefits to chani thakibo kane itu koi di ase aro kiman jon renew hoa nai na mohangiru kam hobo kane renew kura nai apna renew kura hai phal hobo de ina renew nukuri na rakhalap to renew kura hai phal hobo ke mohala eko loss nai নহব না মহান একো লস নাই কিলে গলে তো মহান বা 350 নহলে 300 পা রিনিউ করব না তিস টাইম তো পয়সাটো নতিব খালি রিনিউয়াল চার্জ কিমান মাগিব তো অফিসে দুই দিব লাগে নহলে তো মহান ইটো রিনিউ করা বিজিতে আহালা পয়সা বা কাটিব লাগে তিস টাইম তো না তো মহান একো লস নাই রু না ইটো মানে কিমান জন রিনিউ হা নাই অলপ দিন পাজি নাছে দেবে না 31 মার্চ তক থাকিব লাগে ইটো মানে পারাদাক আমদান রিনিউ কৰি লবি আৰু খালি ইটো বেনিফিটস তো ইটোই নয় দে magi paja time labi pisi ase ki labi alapi pisi ase itu to video pisi lamba hole manu kusi na pairo do pichi ra ni dibo hole bi moi ita kolmun ho do benefits to khali scholarship noy na ita ko khan bi ase life insurance 2 lakhs cover ase natural death hobi noile do any accident death hole bi itu to renew krise kole itu 1 year la 1 year gane renew hoy nu manna itu la 2 lakhs cover ase de insurance life insurance aro ida ko laga 1000 do ini pawle je tools kinibole na mangi aro ito medical laga bi 5 days to 1000 dibole je na aro udu bijide man 5 days opor thakise holebi mahangi aro 500 per days ina dibole je itu do medical khal na bi certificate khala gibo itu do ini itu do haibole je na holebi খালি বেনিফিটস তো 50 লাখ স্কলারশিপ একলা নহয় কনা এটো জানিবো কাৰণে আৰু মান এটো জানি থাকিবো কাৰণে আৰু ৰিনিউ নকৰিন থাকিলে ৰিনিউ কৰিব লাগে কনা এটো ভিডিও আনি দি আছে সাইড কাৰণে থ্যাংক ইউ সো মাচ নেক্সট ভিডিও লগ পাবো দেই বাই বাই